kandang burung. Mari kita potong kayunya menggunakan gergaji. Selesai. Sekarang kita susun kayu yang telah dipotong. Lalu kita pasang sekrupu untuk menguatkan. Kita tambahkan paku supaya lebih kuat. Selanjutnya kita haluskan dengan amplas. Terakhir kita warnai dengan cat agar lebih cantik. Selesai. Kita telah berhasil membuat kandang burung, membuat kandang kucing. Mari kita potong kayunya menggunakan gergaji. Sekarang kita susun kayu yang telah dipotong. Lalu kita pasang sekrupu untuk menguatkan.
kita tambahkan paku supaya lebih kuat. Selanjutnya kita haluskan dengan amplas. Terakhir kita warnai dengan cat agar lebih cantik. Selesai. Kita telah berhasil membuat kandang kucing. Terima kasih telah menonton video ini.